Ekkán gottí zor bála hotá. Añçu di faça, fundu di faça, lana. এত বড় সাহস, তুই আমার বাপ তুলে কথা কইলি? E sai teri. Tui bout foicá ola. Ekkán gottí zor bála hotá. Añçu di faça, fundu di faça, lana di faça, geri di faça. Eisób fen, kutta, cáti, zen no lo. Hó, eddin hotá. Ekkán manúcor bútore uddú cánti no far, endilla ocánti no far, gorí ore, gorí kiyólla guzoror, kene de? Gom hotá hoóde gulamor fua. Tuñí to fottí din gom hotá hoó de, bála hotá hoó de. Tuñí ki háraf hotá hoó niki? Marketot sai siti añçi. Sai siti añçi, tuñí giyé de félai dibi. Marketot mazé sai siti añçi, hoóde añçi ki, keñça asé niki? Hoóde nazi foór dibi niki? Tuáñr to matá no foribo, añár ki nai añçi fua. Goi. E bosór hon no loi, añí bosór loi. Alhamdulillah. Tó gofut, eno e bosór bála hor bain no ói. Bála buli óile bála hor bain no ói. No loi. सबको कामचोर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Wife. Loi era sukka totor gori félali. आदमी की औरत की सोच में क्या फर्क होता है? औरत एक ही आदमी से बहुत सारी उम्मीद रखती है। अच्छा, ठीक है। पर आदमी बहुत सारी औरतों से एक ही उम्मीद रखता है। क्या? Ibe keén cóitin ari saiya, góror mazé honikka no táile fara fara lalla lalla duri fare bóle. শেষ ইচ্ছা পূরণ করতে পারবি। কি? আমি তোর শেষ ইচ্ছা পূরণ করতে পারবো? তোর শেষ ইচ্ছাটা কই আসলে? ক, ক, ক। আপনি না, আপনার বাপও পারবো না আমার ইচ্ছা পূরণ করতে। তোর এত বড় সাহস, তুই আমার বাপ তুলে কথা কইলি, শেষ ইচ্ছা পূরণ না করতে পারি, তোর ছাইড়া দিমু, যা। এ কি? আমার সুন্দরত্তুন কালো বানাই দাও। E sai teri. Airi. Tui bout foicá olar fua. Ete iPhone asé. Dhor dhor iPhone. Asé na? Nai no? Motorcycle asé. Ita pakka gór. Brum, brum. Pakka dhor bari. Kintu ite namaz forede mosjidot tupi diyé. Kirona, edún tiañ foicá hóssa goró. Edún tiañ foicá hóros gorí félai, te e ham man no gorí. Aijja tuli to gorá foribo, gorí foribo.